Bonjour hei bei Miersch TV. D'Lëtzebuerger Guiden a Scouten feieren dëst Joer hiren honnertste Gebuertsdag. Déi Feierlechkeeten hunn am Februar mat enger Séance académique a Präsenz vum mëttlerweil verstuerwene Chefscout, dem Groussherzog Jean, ugefaangen. Den 18 Mee dunn waren all aktuell an och fréier Scouten an och all d'Sympathisante vun den LGS op eng Gebuertsdagsparty invitéiert, oder besser gesot op 3 Partyen uechter d'Land, eng Kéier op der Kinnekswiss an der Stad, dann bei den Héichiewen op Esch-Belval an dann och eng Kéier am Zentrum vum Land, also zu Miersch. An do war Miersch TV natierlech dobäi. Wann d'Scoute beienee kommen, da geet et net drëm fir laang Rieden ze halen, mee da gëtt zesumme geschafft, gespillt, gefeiert, gehollef. Sou ganz laanscht Riede kënnt een awer bei sou enger offizieller Gebuertsdagsparty natierlech net. Et ass net fir näischt, dass Guiden a Scouten dat gréisst edukativ Jugendmouvement hei zu Lëtzebuerg sinn, well se et verstanen hunn, d'Method vum BP dem Laf vun der Zäit unzepassen, ouni hir Grondwäerter ze vergiessen, déi Wäerter vun Toleranz, Respekt, Solidaritéit, Éier, fir just déi ze nennen. Eise Chefscout, de Grand-Duc Jean, huet et treffend formuléiert bei sengem Verspriechen 1945, wat hien am Scoutismus gesinn huet a wéi hien et gelieft huet. Zitat vun eisem Chefscout, Am Scoutissem erkennen ech méi ewéi e Spill fir grouss, kleng a ganz kleng Bouwen. Ech gesinn an him eng wonnerbar Method, fir jonk Mënschen zu charaktervolle Männer an zu gudde Bierger z'erzéien. Mär konnten dech bei der Garde am Palais, bei der Chaîne des Adieux a beim Spaléier op dengem leschte Wee begleeden a wäerte, léiwe Chefscout, d'Erënnerung un dech an Éieren halen. All eis Cheffen schaffen all Woch mat eise Kanner, Jugendlechen um Terrain, an de Versammlungen, preparéiere Weekender a Campen a suerge weiderhin dofir, datt d'Wäerter vum Scoutissem a Guidissem, sou wéi de BP se virgeschloen huet, ëmmer weider no vir gedroe ginn. Merci iech all dofir, fir déi wonnerbar benevol Aarbecht, déi dir fir eis maacht. Am Mëttelpunkt vun Ärem Schaffen steet d'Freed an der Virwëtz, Neies ze entdecken. Zesummen a Gruppen bitt Dir jidderengem vun Äre Memberen duerch déi perséinlech Erausfuerderung Weideres ze probéieren an ze léieren. Äert Engagement geet wäit iwwer d'Grenzen vu Lëtzebuerg eraus, queesch iwwer d'ganz Welt verspreet. Dir sidd der duerch de Mouvement de Guiden a Scouten vertrueden an engagéiert Iech ganz geziilt a Projeten, déi zum Beispill am Beräich vun der Entwécklungshëllef, der Integratioun, der Ëmweltschutz täteg sinn. Genuch geriet, duerno konnten d'Guiden a Scouten dat maachen, wat se am léifste maachen, zesummen Aktivitéiten a Spiller. Dat goung lass mat engem Schnick-Schnack-Schnuck-Spill, wou et drëm goung, sech vum Biber zum Raro ropzeschaffen a vill aner Aktivitéiten. Mee kuckt selwer. Mir maache Fotoen an do jo an do kann ee sech verkleeden an jo da kritt ee Fotoen an déi Fotoen déi kann een dann duerno mathuelen. Ass en donkele Labyrinth wou bannendra Botte sinn a bausse mat enger plastiks Déngens iwwerzunn ass. Ass donkel an du gesäis wierklech bal näischt an bass frou wanns de raus bass. Ma dat si Bullen aus Buedem a Kazestreu, wou mer da puer Som, also Som vu Blummen oder vu Planzen dra maachen an déi da mat bësse Waasser vermëschen an déi kann een dann doheem, wann ee wëll, aplanzen. Stockbrot ass am Fong normale Broutdeeg, dat heescht mat deene Saachen déi een och sou an de Broutdeeg och dra mécht, also déi de Bäcker och dra mécht, ebe just datt mir dat hei ganz dënn maachen an dann ronderëm de Béngel wéckelen an dann iwwert dem Feier dann Baken, dat heescht dat geet dann och vill méi séier wéi wann de Bäcker dat da géif bei sech am Uewe maachen. Firwat gëtt een iwwerhaapt Scout? Virun allem einfach well et ass, et ass wéi eng grouss Famill, eng zweet grouss Famill, et ass een ëmmer wëllkomm an et ass wierklech ëmmer flott, och wann een emol schlecht gelaunt ass, et ass een ëmmer dono erëm gutt gelaunt, huet een ëmmer Spaass an et mécht ee vill, et léiert ee vill nei Saachen an nei Leit kennen. Mir probéieren nach ëmmer haut de Kanner ze vermëttelen, dass et wichteg ass frëndschaftlech mateneen ëmzegoen, dass een d'Natur Propper verléisst, deels méi propper wéi mer se virfannen. Ech wollt eigentlech nëmmen dra well eng Frëndin vu mir do war an well ech gären dobausse sinn. Et kann ee mat ville Leit Frëndschaft schléissen an et kann ee vill Spaass hunn. Et kann ee vill verschidde Saachen nei, also Saache maachen, déi ee soss net mécht u sech. An jo, dat mécht einfach Spaass do. Ech denken, dass einfach dat Zesummesinn mat denge Kollegen a mat deene Frënn, déi s de da gewonnen hues, dat Coolsten ass an s de einfach déi Zäit kanns genéissen. Ech si wéinst Kolleegen an d'Scoute gaang fir eng Kéier ze testen an ech hunn am Fong ganz flott fonnt déi Aktivitéiten déi een do sou mécht wéi Feier man, Trépied opriichten a sou weider an och oft an de Bësch goen an esou. Nach eng Kéier Happy Birthday LGS an op déi nächst 100 Joer! Iwwregens ass deemnächst nach en Scoutegebuertsdag zu Miersch, den 8 Juni, do feieren d'FNEL-Scouten Les Loutres vu Miersch hiren 50. Gebuertsdag. D'Scouten, déi si jo gären dobaussen an der Natur, de Bauer awer och. Zu Rolleng, do gëtt et ee Bauer, dee schafft no engem ganz spezielle Konzept. Natierlech ass den Bauer Kass och an éischter Linn mol en normale Bauer, mee hien huet awer nach vill aner Aktivitéiten op sengem Haff a virun allem ass deen Haff quasi ronderëm d'Auer och fir Leit vu baussen op. Viru kuerzem, do war de Weekend nawell eng Méi lass beim Bauer Kass. Freides owes war den Optakt, éischter fir déi Erwuessen, mat allerlee Concerten, an Sonndes stoungen dunn d'Famillen am Mëttelpunkt. Déi kleng Baueren hate vill Freed um Haff an hunn och mat ugepaakt, fir d'Déieren ze fidderen zum Beispill. Hei um Kass Haff mat sengen 100 Hektar ass alles e bëssen anescht, wëll nieft dem traditionelle Bauerebetrib sinn hei nach vill aner Aktivitéiten. Dann hu mer eng Kéiserei um Haff, wou d'Mëllech vun de Kéi verschafft gëtt, direkt hei um Site. Dann hu mer mir selwer um Haff en Naturata-Buttik, deen natierlech och fuerchtbar wichteg fir eis ass, well en eis Produkter alleguer verkeeft. Dat heescht, alles wat mir hei um Haff, mir probéieren oder mir verkafen all eist Fleesch vum Haff hei am Buttik. Mir verkafen eis Gromperen hei, eis Zoossiss, voilà, eben alles, eis Eeër. Mir hunn 400 Hinger, dat geet just duer fir d'Nofro un Eeër am Buttik ze decken. Et an Naturata bezilt natierlech e Loyer fir hei ze sinn. A mir hunn eng Ofmaachung mat hinnen, wann de Buttik Gewënn mécht, dann ass d'Hallschent vum Gewënn ass fir zréck an den Haff ze investéieren. Déi bleiwen hei um Site quasi. An da ganz speziell, de Kass Haff huet och eng Spillschoulsklass vun 20 Kanner vun der Waldorfschoul, déi also all Dag hei an d'Schoul kommen. Ech beobachte jo ëmmer bësse wann d'Elteren hir Kanner rausloossen, dat ass net net laang gekrascht oder ech wëll haut net oder ech hu keng Loscht, mee soubal d'Dier op ass, rennen d'Kanner fir datt et endlech lass geet, well se wierklech gären hei sinn. Si hunn dann ëmmer esou hir kleng Aufgaben och. All Dag däerfen dann anerer, wann si, si kachen zesummen an der Klass an dann hiren Offall, deen se haten, däerfen se da bei d'Déieren droen an dat däerfen dann all Dag zwéi aner Kanner maachen an déi kommen dann ëmmer ganz stolz, dass si da lo dru sinn an dann ginn se d'Déiere fiddere mat deem, wat se iwwreg haten. Och Schoulklassen a soss Gruppe komme reegelméisseg op den Haff. Mee kommt mir kucken mol bëssen wat op dësem Sonndeg hei beim Kass lass war. Oft dass déi éischt Kéier wou ech hei sinn. Jo ech fannen dass flott och fir mäi klengt Meedche wat hei ass, dass et och mat den Déiere Kontakt kann hunn, fir ze kucke wat och hei am Bauerenhaff alles sou leeft. An jo och dass all déi aner Kanner hei sinn ass och immens flott, einfach hei och Kontakt mat anere Familljen ze hunn an jo Kontakt mat den Déieren. Mir si mat de Kanner komm, well et eben ganz flott hei ass, datt d'Kanner d'Déiere gesinn an de Kontakt zu den Déiere kréien, datt mer och wëssen, datt mer Bio iessen, gesond iessen hei a fir e schéinen Dag ze verbréngen an och Kolleegen ze gesinn, aner Famillje mat Kanner an eis e bëssen dat Konzept e bëssen unhéieren, well mir hunn héieren, hei ass och eng eng Schoul, ne, fir fir déi méi Kleng an vue datt mer e Meedchen hunn vun zwee Joer, ass dat vläicht och esou e bëssen e Schnupperdag fir hatt. Ja, sehr schön, sehr schön gepflegt, sehr gepflegte Tiere, sehr schöne Atmosphäre. Also für Kinder ist natürlich das richtige Ideal hier mit Tiere und mit dem Land in in Berührung zu kommen. Sehr schön. Mir hunn Noperen, déi eis gesot hunn, datt hei eppes lass wier. A well mer dat esou flott fannen mat den Déieren a mat mam Hee, mam Labyrinth, hu mer geduecht, mir maachen eise Kanner eng Freed a mir komme kucken, wat et gëtt. Ech mengen, hinne gefält wierklech am beschten d'Labyrinth, d'Heelabyrinth. Awer och d'Kéi fidderen, dat ass och ganz flott. Dat ass wierklech ëmmer flott fir si och. Mir hunn als Mierscher Musek hei zesummen e Stand mat Music and Tools. Si hunn d'Instrumenter alleguerte matbruecht a mir hoffen datt och, datt mer da vill Kanner kréie fir herno an d'Mierscher Musek a fir an eis Musekschoul. An d'Aschreiwunge vun der Musekschoul sinn elo den drëtten a fënnefte Juni. Wéi gesot, an mir hoffen do op vill Nowuess. Si maache sech ganz gutt. Et sinn der souguer, déi op alleguerten den Instrumenter e gudden Toun erauskréien. Do sinn ech wierklech erstaunt. An jo, si kënnen dat jo alleguerte elo probéieren a sech dat da eraussichen, wat hinnen herno gefält. An natierlech mécht och de Bauer Tom eng Visite guidée. Dat heescht, e luet déi ganz Kanner an, hannen an den Unhänger, an da fiert e ronderëm iwwert den Haff mat de Kanner, fir dass se sech kënnen alles ukucken, d'Déiere kucken, de ganze Fonctionnement och vum Bauerenhaff. An hien erkläert hinnen dat och, dat heescht, dass se do genau wëssen, wat leeft eigentlech hei. An dat ass immens flott, dat ass super. Organiséiert gouf dëse Weekend vun der neier asbl Events in Mersch. Mir organiséieren, wëllen Eventer hei a Miersch organiséieren, an der Gemeng Miersch. A mir hunn eben hei beim Bauer ugefaang. Dat heescht, dass dat drëtt Joer, dat mer en Event hei beim Bauer Kass a seng Lass organiséieren, awer eréischt fir d'éischt, dat mer mat der asbl Events in Miersch maachen. Beim Bauer Kass war also eng lass, mee do ass ëmmer eng lass, a wéi der héieren hutt, sidd der do och ëmmer wëllkomm. Miersch huet, mat ënnert anerem dem Kulturhaus an dem Lieshaus, net nëmmen lokal an regional Kulturhaiser, mee zu Miersch do fënnt een och den Centre National de Littérature. Dës national kulturell Institutioun gëtt et zanter 1995 an si steet ënnert der Tutelle vum Kulturministère. Miersch TV war viru kuerzem bis an d'Lëtzebuerger Literaturarchiv, oder wéi déi Mierscher soen, an d'Servais-Haus. Versuergen, entdecken, weisen, erliewen, dat sinn déi 4 Missioune vum Lëtzebuerger Literaturarchiv. Hei gëtt alles gesammelt, wat mat Literatur ze dinn huet a wat bis op d'Joer 1815 zréckgeet. D'Sprooch vum Wierk oder d'Nationalitéit vum Auteur spille keng Roll, soulaang d'Wierk oder den Auteur iergend ee Bezuch zu Lëtzebuerg huet. Eng Literatur sammelen heescht, dass se mir zum Beispill vun Auteuren, déi verstuerwe sinn, oder Auteuren, déi nach liewen, am Prinzip alles sammelen, wat d'Wierk oder d'Persoun betrëfft. Manuskripter oder Bréiwer, Liewensdokumenter, all dat, woufir sech e Schrëftsteller interesséiert huet, dat probéiere mir och hei ze conservéieren, an zwar mam But ze conservéieren, fir dass eng Fuerschung kann doriwwer gemaat ginn. Dowéinst si mir als Lëtzebuerger Literaturarchiv Net nëmmen en Archiv, mir sinn och e Fuerschungszenter a mir probéieren, d'literaresch Feld hei zu Lëtzebuerg opzeschaffen. A wéi dat konkret ausgesäit, weist den Direkter eis bei der ganz interessanter Visite guidée duerch d'Servais-Haus. Een Haus, wat iwwregens fir jiddereen op ass a wou et keen Entrée kascht. Déi éischt Etapp féiert eis an d'Bibliothéik. Dat sinn déi Bicher, déi mir sammelen iwwert d'Literatur. hei zu Lëtzebuerg oder déi e Lien hu mat der Literatur zu Lëtzebuerg. Am Géigesaz zu der Nationalbibliothéik, déi e ganz breede Luxemburgensia-Begrëff huet, wou et also och ëm Bicher geet iwwer d'Ëmwelt, iwwer d'Déieren a Pflanzen zu Lëtzebuerg, iwwer den Droit, konzentréiere mir ons op d'Literatur, awer op e breede Begrëff vu Literatur. Dat heescht, dat ass net nëmme Gedichter, Romaner, Theaterstécker, dat ass natierlech de Cabaret, dat ass Revue, mee dat sinn zum Beispill och Krichserënnerungen, déi mer och sammelen. Et ass natierlech och de Comic hei zu Lëtzebuerg. Et sinn awer och Reesberichter a Reeserzielungen, déi dozougehéieren. Mir hunn also e ganz breede Literaturbegrëff. Direkt dernieft ass de Liessall, wou Leit vun heiheem, mee och aus der ganzer Welt kommen, déi sech fir Lëtzebuerg, eis Literatur an eis Sprooch interesséieren an déi hei liesen a fuerschen. De Lëtzebuerger Literaturarchiv huet awer och permanent Ausstellungen, wéi mir do waren, zum Beispill déi iwwer d'Verhältnis vun Text a Bild, mat natierlech Cartoon a Karikatur. De François Didier ass ee vun deene bekannte Cartoonisten, Karikaturisten zu Lëtzebuerg. Hie war op internationalen Ausstellunge vertrueden. A wat mer an dësem An dëser Ausstellung wëlle weisen, ass op der enger Säit, wou de François Didier geschafft huet. Mir ginn, also mir begleeden hien an säin, an säi Büro, wou d'Karikaturen entstane sinn, ënner anerem fir Auteure wéi de Josy Braun, wéi de Paul Pütz oder och wéi den Nic Weber oder de Jacques Wirion. Mir gesinn och an de Vitrinnen net nëmme seng Bibliothéik, mee och seng Fiederen, mat deenen en gezeechent huet. Hien huet déi Fiederen, déi mer hei gesinn, och alleguerte selwer geschnëtzt an an och gemoolt. An da kann een an esou engem Raum Saachen entdecken, déi na ni virdrun gewise goufen. Déi nächst Etapp vun eisem Tour duerch d'Literaturarchiv ass d'Archiv u sech. Alles wat erakënnt, gëtt a Këschten geuerdnet, zum Beispill Wierker vum Roger Manderscheid. dee sécherlech zu Lëtzebuerg bekannt ass fir säi Roman Schacko Klak. Dat war den zweete Roman a Lëtzebuerger Sprooch nom Guy Rewenig sengem Hannert dem Atlantik. An dann hëlt ee sech esou eng sairefräi Mapp eraus, da steet do drop, et geet ëm de Schacko Klak. An do steet och, et ass déi éischt Versioun vun deem Roman. An dat ass besonnesch interessant, déi éischt Versioun, wéi iwwregens och déi zweet Versioun, war op Däitsch. Dat heescht, de Roman, dee mir alleguerten als Buch kennen a Lëtzebuerger Sprooch, ma deen huet de Roger Manderscheid fir d'éischt op Däitsch geschriwwen. Sou, a lo fänkt et un spannend ze ginn. Wat gesi mer als éischt? De Roger Manderscheid huet sech en Iwwerbléck gemat an huet gesot, dass e Roman, dee besteet aus 38 Kapitelen, an huet fir den Inhalt all Kéiers gesot, zum Beispill hei, de Grousspapp, also de Bopa steet am Mëttelpunkt, d'zweet Kapitel spillt an der Kichen, an esou weider an esou fort. Zu wéi engem Zäitpunkt spillt et? Mir gesinn hei direkt, dass et e Familljeroman ass. Wien ass den Haaptpersonnage a wéi wëll en dat erzielen? Beschreiwend, erzielend, ginn et lëschteg Elementer. Mir gesinn also, e Roman entsteet net aus dem Bauch eraus, mee gëtt geplangt. Nieft dësen originale Schrëftstécker, déi weisen, wéi zum Beispill e Roman entstanen ass, ginn awer och Objeten archivéiert. Dat kann e Kleed vun enger Dänzerin sinn, e Reitschung vum Aline Mayrisch oder Objeten, déi een zum Deel virun Rätsele stellen. Mir wëssen nämlech net, wien déi Leit alleguerten eenzel sinn. Mir wëssen awer, dass dat heiten dem zum Veräin L'Acquis gehéiert huet. Déi hu sech getraff am Casino an der Stad, an zwar am am Sous-sol. Do ass nämlech de Wäin, dee se weiderverkaaft hunn, versuergt ginn. Dat war e relativ Lëschtege Veräin, dat muss ee sech e bësse virstelle wéi eng Aart Rotary oder Lions Club, wou sech d'Leit aus der Ekonomie, aus der Wirtschaft, aus der Politik getraff hunn, och munch vun den Auteuren, déi dobäi waren an déi gären och eppes gedronk hunn. Mir hunn also hei aus Koffer eng sougenannt Feuerzangenbowle, déi dra gemat ginn ass. An esou eng Pièce, Déi huet jo schonn eng Valeur, wann een einfach gesäit, wéi konschtvoll se gemat ginn ass. Dat seet och schonn eppes aus iwwert e bestëmmtene Veräin. An do gesäit een, wéi wichteg Objete sinn, fir heiansdo och Phänomener aus der Literatur a Kulturgeschicht ze verstoen. Souwäit eisen Tour duerch d'Literaturarchiv an et bléif nach munches ze soen iwwer dëst Haus. Am beschten dir gitt selwer eng Kéier bis laanscht, 't ass derwäert, bannen a baussen, wëll hei fënnt een d'Literatur op Schratt an Tratt. Op dëst Gedicht däerfs du roueg trëppelen, et gräift deng Schong net un, et ass zéiwefrëndlech, net spatz an net schaarf, vläicht rëtscht et erop bis an däi Knéi, dat deet net wéi, et këddelt nëmmen, oder et klëmmt der an de Kapp, dat wär scho méi geféierlech. Eng weider ganz interessant Ausstellung ass elo vum fënnefte Juni un am Servais-Haus ze gesinn. De Superjhemp ënnert dem Rëntgebléck weist d'Geschicht vun der wuel bekanntester BD zu Lëtzebuerg. An déi Ausstellung, déi ass all Dag op, vu méindes bis freides vun 9 bis 5 Auer. Dir musst Iech awer net all ze vill tommelen, wëll déi Ausstellung ass nach do bis den 29. November. A wat ass soss deemnächst lass an der Mierscher Gemeng? Eisen Agenda also, an Dir wësst, Dir kënnt eis och Är Manifestatioun aus der Mierscher Gemeng ganz gären op déi Adress, déi elo hei ageblend ass, eramailen an dann huele mer dat op dëser Plaz ganz gären an och gratis mat. Den éischte Juni ass nees Maart zu Biereng am Schoulhaff. Dëse Maart gëtt vun Gaart an Heem vu Biereng organiséiert. 5 Dänzerinnen an Dänzer stinn deemnächst am Mierscher Kulturhaus op der Bühn. Bei Until You Fall geet et, wéi den Numm et seet, ëm déi verschidde Manéieren, wéi ee ka falen. Dat Ganzt an engem choreografesche Stéck, zesummegestallt vum Giovanni Zazzera. D'Opféierunge sinn de fënneften an sechsten Juni am Mierscher Kulturhaus. A wat soss nach do lass ass, dat fannt der ëmmer op kulturhaus.lu. Voilà, an dat war et och schonn fir haut fir Miersch TV fir d'Emissioun vum 31. Mee. Dir wësst et, wann der Commentairen hutt, wann der Kritiken hutt, awer och wann der gutt Ideeën hutt fir vläicht Reportagen, da kënnt der eis déi gären eraschécken op déi E-Mail-Adress déi hei ageblend ass. Fir haut soen ech iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.